Ok oc, ninh mbuo nyei mbenc jienv hnamv deix bieqc, mbuo zungv duqv mbaix buo bun ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo 12 fingx deix sieqv ninh mbuo nanv jienv deix mbuox. Naaiv div taux mbuo 12 Iu-fingx mienh. Ninh mbuo duqv daaih nanv jienv deix mbuo nyei fingx, mbuo Iu-Mienh naaiv maaih 12 norm se oc. Se daaih lomh nzoih yaac duqv buatc meih mbuo nyei fingx dongh haaix nyungc, lu zioux, lu dangc, lu siau, haaix nyungc se yietc zungv maaih 12 fingx yiem naaiv oc. To translate that, he said that these ladies are carrying all 12 of the last name in the Iu-Mien culture. Aengx nzuonx mbuo loz-deic-bung, mbuo maaih biopv nzaangc mborqv zoux lo haic mv deix naaiv, se dengh mbuo naanc njiec zoux muonh, taux mbuo loz-hnyangx, mbuo zoux gong zoux nyanc zoux hopv lo haic kouv, bieqc mbuo nyei siang-hnyangx nyei ziangh hoc mbuo zoux naanc njiec zoux muonh nyei jauv se maaih naaiv lorh nzox, maaih fanh dic, maaih nzox, maaih lorh, maaih maang lo haic caux jienv oc naaiv. So back in the old days, in the farmland, a lot of the folks played these instruments as a form of entertainment. Ih zanc nanv ndaangc norm mbuox fangx naaiv se la'bienh oc, wuov nyei se paanh nyei buonc oc. Dorh norm wuov jiex daaih da'nyeic liuz norm nyei se dengv taux wuov la'zioux mienh nyei. Da'faam wuov norm se la'dangc nyei oc. Dorh norm wuov la'bienh, jiex daaih da'nyeic norm la'zioux mienh. Jiex daaih da'faam norm wuov nyei la'dangc mienh nyei fingx. Jiex daaih wuov norm nyei se la'bungx oc, se fongh. Jiex daaih norm nyei la'leiz, se li. Maaih wuov se cin wuov nyei buonc, la'zaanh mienh. Aengx maaih wuov norm wuov nyei se ju oc, wuov nyei la'zuoqv mienh. Jiex daaih norm la'yaangh mienh oc, se waangh. Norm norm nyei, jiex daaih norm se camv norm nyei, maaih deix mangc norm se lorh. Mbuo ganh mangc, mbuo ganh bieqc hnyouv oc, mbuo nyei maaih camv, maaih 12 fingx. zoux haaix norm muonh naaiv, mv zeiz gorngv yietc norm dorngx, ziex norm dorngx nyei, ziex norm mungv. Ih hnoi naaiv se yiem njiec naaiv Sacramento, California. Ih hnoi se janx nyei hnoi naaiv, เดือน 2 วันที่ 3 2018 naaiv oc. Ih hnyangx mbuo duqv gapv doic yiem naaiv Sacramento naaiv ih hnoi, mbuo duqv longx hnyouv haic nyei, duqv buatc meih mbuo duqv daaih houc mbuo siang-hnyangx. Hnangv gorngv nor, longx maac Oakland, jiex Portland, camv norm mungv nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo Iu-Mienh yaac maaih mbuo hnangv nor zoux fih hnangv nyei. Mbuo Iu-Mienh mbuo ngaanc Oakland se maaih norm biauv, maaih norm nyungc, mbuo heuc Bienh Hungh Zimv wuov, maaih norm domh biauv, mbuo gapv jienv doic heuc qaqv mbuo Iu-Mienh duqv gapv jienv zinh nyaanh daaih gopv jienv norm building daaih hlo yiem ngaanc Oakland. Every year hnyangx-hnyangx mbuo maaih, duqv maaih Bienh Hungh Zimv, maaih zorng zuqv lui houx mbuo Iu-Mienh hnangv naaiv. Ninh mbuo haaix dauh maaih qangx maaih ziangh hoc oix mingh mangc nor, ninh mbuo maaih Bienh Hungh Zimv yiem ngaanc Oakland wuov oc. Ninh mbuo oix longx, tov ninh mbuo ziangh hoc oix zinc taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv se mingh norm dorngx lorz dorh baengx gauh maaih camv gauh maaih longx. Laengz zingh oc. So he was offering an invitation to go check out the temple over in Oakland. Annually, they have a King Prawn Festival, and there's a bigger celebration. Okay, oc, meih mbuo zungv mbaix mbuo put your hand together, laengz zingh ninh mbuo oc. Zanc norm cuotv ninh mbuo se, ninh mbuo setv mueiz aqv, setv mueiz nzung aqv, bun nyei hnyangx.